Chant de l'éternité, chantons l'hymne à l'unité à la veille du cinquantenaire de la fête nationale de l'unité. Quand les notables du palais sont venus arracher notre récolte de maïs, et que mes enfants les ont suppliés à genoux que c'était le seul bien qu'on avait à manger, ils nous ont dit qu'on n'avait rien à dire, qu'on n'est rien, qu'on n'est pas de sang bleu, qu'on est des enfants d'esclaves. Quand les Blancs sont venus s'accaparer les terres de nos ancêtres, quand ils ont coupé les arbres, la vie, pour fouiller, cherchant, trouvant des pierres, des cailloux, qu'ils ont appelés l'or, on a dit non. Ils nous ont ligotés, ils nous ont fouettés, rués de coups, ils nous ont dit qu'on était des sauvages, des animaux de foire, des négris sans culture. Quand l'idée de nation a touché nos cœurs, et que nous miroitions l'indépendance, l'espoir de l'égalité, de la liberté au sein d'un État-nation, on nous a indexés de nationalistes. On nous a coupé la tête, nos têtes ont été brandies sur des bâtons explosés dans les carrefours, on était des rebelles, on était des maquis. Quand je porte ma houe, que je laboure mon sol, je plante mon maraîcher, mon café, en chantant sous les intempéries, en famille persévérant malgré toutes les difficultés, en pensant au bonheur de la récolte, du partage, de la dégustation, on nous traite de pauvres paysans sans cervelle, proie à l'endoctrinement du premier démagogue venu. Quand enseignant, nous prenons la rue, car on n'est pas rémunéré, car on enseigne sous les arbres, sans craie, sans ardoise, sans banc pour les enfants, par terre, avec les fourmis, les chenilles qui marchent entre leurs orteils, ventre vide chantant. Quand, boycottant pour de meilleures conditions de travail, on nous a envoyé des balles, des bombes, la guerre est arrivée, nous étions devenus des sécessionnistes. Quand j'ai passé mon concours, mon baccalauréat, ayant des nuits blanches été éclairées seulement par la lueur d'une bougie sous l'air du délestage, quand j'ai eu ma licence, mon doctorat avec mention excellent et que j'ai postulé dans une grande firme, on m'a demandé, vagabond, tu es fils de qui? Quand j'ai mis mon écharpe de mère et que, en respect des axes prioritaires de mon mandat, création des espaces verts, libération des emprises publiques pour les passages piétonniers, promotion du tourisme culturel, quand, ayant reçu du conseil municipal organe délibérant selon la loi l'autorisation, j'ai ordonné l'arrêt des travaux illégaux dans la ville, l'interdiction dans les espaces publics des manifestations ou l'érection des symboles de tyrannie, de haine, de violence, d'atteinte aux droits humains, de menaces à la République. Des personnes bien identifiées ont versé de l'essence sur ma voiture, cassé ma vitre aux yeux de ceux qui, selon la loi, sont chargés de ma protection. Quand depuis 2 ans, j'attends en vain que justice soit faite, parce que je suis une femme, fière de l'être, décomplexée du fait de l'expérience, on me traite de tous les noms d'oiseaux, agitée, folle, irrespectueuse de la tradition. Il faut laisser. C'est les njounjous, il faut laisser. Tu ne comprends pas qu'il faut laisser, tu n'as pas honte. Nous sommes à la veille du 20 mai, me rappelle-t-on, fête de l'unité nationale. Il faut d'abord laisser passer le 20 mai. Alors je ferme les yeux. Quand je ferme les yeux et je réfléchis, je pense à mon président national pour l'éternité, le docteur Adamou Ndamjoya, qui disait qu'on ne saurait marcher sur les cadavres jonchés au sol, en courant pour attraper une prière à l'église ou à la mosquée, car il faut traduire sa foi dans les actes. Quand je ferme les yeux et je m'interroge, quelle est la symbolique de la célébration de l'unité nationale? Fraternité, partage, justice, égalité des diversités, des intelligences? Comment donc accepter cet accent mis plus sur la célébration que sur la prise en compte effective des situations qui remettent profondément en cause le fondement même de cette fête de l'unité nationale pour laquelle on n'a Dieu que pour l'aspect folklorique? Quand en marchant sur le trottoir détérioré, sec, envahi de saleté, de bouteilles et sachets en plastique, canettes vides de bière, de whisky, de ma ville. Je crois
percevoir une odeur nauséabonde qui monte. Quand on leur dit qu'on a ras-le-bol que nos droits fondamentaux, que notre liberté et notre sensibilité républicaine soient atteintes quotidiennement, quand on leur demande de prendre leurs responsabilités, celles à eux conférées par la loi, de prendre cette responsabilité en main avant qu'il ne soit tard, plus tard, car le nord-ouest et le sud-ouest sont là pour nous rappeler le retard, le laxisme pris dans la décision. Quand ils nous disent de pincer nos narines, d'attendre après le 20 mai, quand ils nous gavent avec le mot paix, ce X dans paix, lettre silencieuse, asphyxiant la gorge enflammée, paix. Quelle paix? Paix, oui, paix. Paix, travail, patrie. Oui, ce slogan, cette devise tant chantée sous le soleil ardent de l'équateur. Oui, cette devise qui marche main dans la main avec ce drapeau, ce symbole, cette nation. Quand nous nous tournons et que nous voyons ce bout de tissu carré, vert de verdure, rouge de sang, jaune d'espoir de nos savanes, et que le chant est entonné, et que l'hymne traverse nos cœurs, ce chant de joie éclatant dans le cœur. Miel doux, miel succulent, miel de vie, au-delà du nord, du sud, de l'est, de l'ouest, se répandant pour le monde, pour l'être humain en partage s'étendant. Quand cet hymne traverse mon cœur, je sens un nœud à mon cou, mais je chante en permanence, en moi présent comme l'eau qui coule et qui passe, mes pores pénétrants, ira purificateur, sans cesse pour le droit citoyen, affirme, m'invitant. Quand j'entonne cet hymne, ce chant, et que j'entends hisser le drapeau, et que je ne le quitte des yeux, hissé haut et fort sous le soleil levant de la République, au-dessus des tribunes remplies d'êtres mortels, rien ne peut m'empêcher de chanter malgré leur corde à mon cou qui m'étrangle. Dans le son vivant, je chante l'hymne à la liberté. Je chante nouer le drapeau avec celles qui, dans les horizons infinis, par vagues successives affluent, le chant de la vie, ensemble labourant, le chant de la démocratie, le train de la République, chant de l'éternité chantant. Fumban, le 19 mai 2022. Honorable Tomaino Ndamjoya.